Frederic Valentich desapareció sin dejar rastro después de encontrarse con un ovni mientras pilotaba una avioneta sobre el estrecho de Bass hacia la isla King en Australia. El 21 de octubre de 1978, Valentich, de 20 años, alquiló una avioneta Cessna 182L de un solo motor en el aeropuerto Moorabbin de Victoria con planes de realizar un vuelo de entrenamiento de 235 kilómetros sobre el estrecho de Bass. Pero las cosas tomaron un giro aterrador cuando notó que lo seguía otra aeronave. Todo había ido bien hasta que, a las horas 7 p.m., inició las comunicaciones con el controlador del servicio de vuelo aéreo de Melbourne, Steve Robey, para preguntar si había alguna otra aeronave en el área. Informó que había observado un objeto acercándose a su avión a una velocidad considerable. Robey respondió que no había señales de ningún otro avión en el radar. Eso tiene 4 luces brillantes y parecen luces de aterrizaje. La aeronave acaba de pasar sobre mí al menos a 1000 pies de altura, insistió Valentich. Me parece que está haciendo algún tipo de juego, está volando por encima de mí 2 o 3 veces a la vez a velocidades que no consigo identificar. El joven piloto describió el objeto como de una forma alargada y metálico con una luz verde en la parte exterior. En un momento, informó que había desaparecido de un lado de donde estaba él antes de reaparecer en el otro. Esa aeronave extraña está flotando encima de mí nuevamente. Está flotando y no es un avión, dijo Valentich aterrorizado. Durante la transmisión final de Valentich, se registraron 17 segundos de un inexplicable ruido que fueron grabados en cintas de audio por el control de tráfico aéreo. Luego, la transmisión finalizó, y no se encontraron rastros de Valentich o su avión. ¿Podría el piloto haber sido interceptado por un ovni? Aunque no sabemos cuál fue el destino de Valentich después de su terrorífico encuentro con el ovni, esperemos que el sufrimiento de Frederic Valentich, esté en donde esté, haya terminado.